Nah, itu harus dengan pengertian toh kok syirik atau tidak itu. Tuh, bertuhan atau berhantu. Kalau kamu masih hakikatmu bertuhan, si selamat bukan syirik. Tapi kalau berhantu, seandainya tanpa ilmu, nah itulah syirik. Maka jangan menjadikan hawa nafsumu sebagai Tuhan. Semakin kita berilmu itu cirinya orang bertakwa semakin dekat dengan Allah. Artinya mendekat dengan Allah ya harus kita mengetahui berilmu. Dengan ilmu itu kata Rasul apa? Takluk hukum syara. Kata Rasul terlepas dari belenggu. Kata Allah, nah, dinaikkan beberapa derajat. Nah, hingga apa? Hingga yang tadinya kita mensirik-sirikan memaklumi. Oh maklum makome sik tukul, oh maklum makome sik tunggo, oh maklum makome tuhu, dan ikulah makome sing tutup. Mengenal Gusti Allah yang ada di dalam. Makanya belajar tuh dhisik. Cara bertuhan atau berhantu. Dan itu pasti orang awam, orang yang makomnya kalau orang Jawa dulu itu disebut makom tukul, makom bodoh, makom elok-elok. Itu harus melewati suatu perantara. Perantara itu adalah watu, pinutuhu, pinatuhu, datu, atau ratu. Tuh. Maka terus terbitlah kasta-kasta kalau orang Hindu. Nanti Kapitayan lebih tua Kapitayan daripada Hindu. Ya, Hindu kan masukan dari India. Asli Jawa Kapitayan. Sang Hyang Toyang, Sang Hyang Toyo, Sang Hyang Suwung. Kalau di ilmu tauhid, fana billah menuju bako kekekalan. Fana itu la ilaha fana taya. Tidak ada apa-apa. Ilallah kecuali Allah. Tan kena kinoyo ngopo. Toyo. Rasulullah pun ngelakoni seperti Jawa di Gua Hira. Ngapain tuh? Gawe sholat, belum ada sholat. Sholat Rasulullah usia 50 tahun kok. Sedangkan di Gua Hira itu 11 tahun ngapain? Ngapain di dalam gua? Podo karo mbahmu. Sedang golekin Sang Hyang Toyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sang ingsun. Allah maknai aku. Orang Jawa ngomong Kapitayan apa? Ingsun. Gusti. Dan Allah itu apa agamanya? Enggak beragama. Yang beragama ini manusia. Anane gak beragama, mau kok siaklakan sebut. Yang penting Sang Maha Tunggal. Nah, orang dulu mengenal dari konsep la ilaha illallah adalah sesuatu wujud yang tunggal kan. Yang sudul wadah fil kasro, sudul kasro fil wadah, dari tunggal menjadi banyak, dari banyak akan ditunggalkan kembali. Melebur semuanya. Maka wong Jawa iso sampai titik muksa. Nah, Al-Quran juga disebutkan sumayu mintukum sumayu jikum wa sumailai turja'un, akan kembali kepada Allah. Muksa ono itu. Sama persis dengan Jawa. Itu penafsiran atau pengertian? Ya, penafsiran dan pengertian dua-duanya. Dan sifat wujud Allah kan salah satunya kan sifat wujud nafsiyah. Iya huwa wa iya ghairu. Maka aku sang dat akan melekat pada makna orang tersebut. Nah, penafsiranmu apa? Kalau you galak koyok sing nang ngene kono kuwi, maka kau akan bertemu dengan Tuhan sing galak. Kalau you berkata Rahman Rahim, padahal sering kita disanepani Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau maknane Rahman Rahim, maka kau akan menemukan Tuhanmu yang Rahman satu. Ya. Tergantung ya keluasan kamu itu, seperti di surat Al-Isra ayat 72. Jikalau mati buta mata hatimu, maka buta pula kamu di akhirat. Nek jembar kuburmu, nek jembar hatimu. Nek padang hatimu, padang kuburmu. Nek sempit hatimu, sempit. Titik-titik diarani bid'ah, titik bid'ah, sempit kuburmu. Yakin aku masih unsur banan.
Karena itu dalil Al-Isra itu 72. Jikalau kau buta mata hatimu di dunia, maka buta pula di akhirat. Ayo terus no. Nek kon sempit wawasanmu, hatimu iku sempit kon balik. Nek kon jembar-jembar, nek kon padang-padang. Jadi kita bisa melihat akhirat itu lihat dari dalam diri kita. Man arafa nafsa faqad arafa. Lihatlah, maka kau akan mengenal siapa Tuhan. Seringkali kita diperlihatkan loh di banyak hal. Kadang-kadang leluhur kita ada kalau enggak ketok ibadahnya, meninggali sok pamitan. Karena apa? Wawasan sing nang jero iku luas. Sing iso mengenal Gusti Allah yang ada di dalam. Makanya belajar tuh dhisik. Cara bertuhan atau berhantu. Dan itu pasti orang awam, orang yang makomnya, kalau orang Jawa dulu itu disebut makom tukul, makom bodoh, makom elok-elok. Itu harus melewati suatu perantara. Perantara itu adalah watu, pinutuhu, pinatuhu, datu, atau ratu. Tuh. Ngapain juga orang Islam di sana ngapain goleki watu sih an? Real. Hajar Aswad diambungi watu. Real wis. Ini nak ditakoni hakikatnya mesti jawabnya hakikat. Oh, bukan itu Allah. Sopo ngerti, jawabannya mesti filsafat. Tapi apakah Allah itu batu? Tidak, Allah sana ini simbolis. Foto, tapi ya tetap ngiloke. Wong Hindu Buddha sing nyembah watu bedodong nganggo wetenge tok. Ute-ute itu ya, umpama agama liya nggak boleh kita. Karena masih orang awam itu masih harus ada perantara. Nah, di dalam tuh ini kadang-kadang diyakini sesuatu kekuatan gaib yang ada di dalamnya. Apakah kekuatan gaib ini dari unsur waktu? Seperti candi dibangun karena tua hingga keramat. Itu juga digawe sesembahan. Ataukah batu nisan yang memang ditanamkan seorang waliullah yang mempunyai ilmu-ilmu yang hebat hingga menimbulkan tuah, itu juga. Dan tulah, itu juga. Makanya luputo nagak watu, pinutuhu, panupuhu, datu, ratu. Ono wong sing alirane iku tunggal. Di atasnya tukul, tunggal. Nah, tunggal ini apa? Tunggal itu adalah dia menyembah datu atau ratu. Pedanyangan, kaki danyang, nyai danyang. Atau buratu kidul. Maka nggak bisa disalahkan semua di bangsa lain pun itu. Karena butuh perantara itu. Butuh perantara. Itulah ada animisme dan dinamisme. Semua orang pada tingkatan awam pasti ngarani segala sesuatu benda yang memang berdurasi lama pasti mempunyai tuah. Apakah itu digerus dengan waktu maka dia juga menjadi tua? Ataukah sang batu nisan itu diiseni jasati orang soleh? Ada tuanya. Karena mereka juga akan sadar untuk menembus Allah langsung itu sangatlah sulit. Itu semua. Di Islam pun disamakan. Oh iya sama. Daerah. Kenyataannya. You haji juga kemana? Butuh batu. Perantara. Satu, pada saat tawaf mencium batu Hajar Aswad. Yang kedua, saat Safa Marwah yang tumbuh airnya adalah di batu 104,5 derajat, yaitu sisi air, sudut air. Di kakinya Nabi Ismail keluar Zam-Zam. Yang ketiga lempar jumroh wusta ula akubah, butuh batu. Diyakini juga. Mereka nggak ngerti ilmu lagi so sirik. Tapi kenyataan. Jangan kita menyembunyikan hal itu. Ini dilakoni, oh bukan kabeh. Memang siapa tahu semua Allahnya ya begitu. Tan keno yo ngopo la ilaha illallah song maha besar bukan sakwatu kota itu tidak. Karena itu perantara untuk simbolis. Kita tahu negara Indonesia ini yang dipijak ini bukan bendera merah putih, tetapi kenapa kamu menghormat bendera merah putih? Simbolis ya. Nah, kalau sudah begini, tidak ada kita menghina agama lain. Nggak boleh seorang Islam menghina agama Nasrani.
Tidak boleh juga menghina agama Hindu Buddha. Sama-sama tuh. Beda orang tuhu, di atasnya tunggal. Dia sudah tidak menyebutkan aparatur karena dia sudah mencapai tingkatan cinta kasih kepada sesembahannya itu. Dia sudah ainul yakin, dia sudah menanamkan di dalam hatinya itu tadi. Soekarno wis mati ding, dia hidup di dalam hatiku. Itu sudah. Dia sudah tidak butuh batu. Itu nanti akan mengalami tutup. Tuhu wis dimituhuni marang wong. Maka dirinya sudah bisa mencetak tuah nantinya. Kalau mati orang tersebut akan dituahkan. Nah, itu makanya di bumi ini kupusakai orang-orang yang soleh. Nah, pusokone nak kowe teko ziarah niku. Tetep kowe ziarah nang ngene mbahmu nang bapakmu yo mung marani tuh waktu nisan. Jasate wis ra ketok. Tanpa ilmu ataupun berilmu, katakan kamu tanpa ilmu, kenapa kamu harus ke sana? Nah, karena kitilah mbahku jasate nang kene kok. Nek sambang logikane ya nang ngene kene. Dijawab dhewe, Pak. Karena sama kali kamu nyirik-nyirik nogi karena kamu tidak berpengetahuan. Coba kalau semua orang berpengetahuan seperti kita ini. Ngafirno wong ora? Nyirikno mboten? Dinamisme, animisme itu kurang sempurna gitu aja, bukan salah. Kenapa Indonesia ini bisa menerima semua agama? Nah, karena memang dasarannya itu. Betul. Itu. Betul. Hindu, oh ya wes. Konsepnya sama. Konsepnya sama. Buddha mlebu ya wes. Hindu kan menganggap Sang Yang Tunggal. Islam Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Nah, Kapitayan mengatakan tan keno kino yang ngopong ya. La ilaha illallah sama mana yang. Maka orang yang muncul dulu pemahaman dengan Tuhan yang banyak dianggap itu adalah politisme. Kalau dia menganggap bahwa Tuhan itu berawal dari yang satu, memang itu jenenge monoteisme. Karena saking bodohnya orang itu pengabdiannya kepada sesuatu tua, sesuatu sing unik, sing tidak mampu dinalar oleh dia. Dan itu sangat membantu orang yang derajatnya di makom tugul itu dia senantiasa ngikuti aja lah. Sing penting aku sukses nang dunia ini. Lillahi ta'ala ning kusik. Nggih ta. Nah iso aku dagang aja rugi. Baik ono persepsi persembahan apa tumbal. Oke, wong ngono kuwi. Sebenarnya mereka munafik Gus ya. Bukan munafik, memang kesadarannya masih belum nyampe ke situ. Belum nyampe ke situ. Berarti sebenarnya mereka juga mengakui apapun Tuhannya penting Betul. Sepenting untung. Nah, jika dilanda kekurangan maka dia menyalahkan Allah. Amin. Dan sampai kau usah ngelono, lumrah. Durung tutup soalnya. Durung tutup. Tungguin. Nah, maka orang begitu, dia hanya mempersepsikan Tuhan secara persepsi. Bayangan, majas. Bayangan, nyembah togok. Ora Bodronoyo. Togok. Jare ini wayang iku pokoke ngono kuwi. Nah ora untung ngono, nah ora untung Gusti Allah sing disalahke, nah untung alhamdulillah, nah ora untung. Ngene itu terus piye ngono. Jadi dipertaruhkanlah semua ibadahnya itu bukan karena lillah billah, lillah birosul, tetapi sik lil materi, lil nafs. Nah, jadi kita belajar begini kan karena tuhu atau tutup kuduan. Sama 4 di dalam Islam ono tingkatan syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, ini belajar. Di syariat sendiri ada syahadat, sholat, puasa, zakat, haji. Ujung-ujungnya haji sempurna nih goleki waktu. Jujurlah kita ini.
Ning selalu sing dibahas kan hakikate iya memang Allah itu harus dihakikatkan, bukan waktu sing disembah. Itu simbolis saja. Suatu unsur ketaatan, perintah. Suatu kamar yang beda masalahnya hakikat sama waktu itu sudah Iya. kamar yang beda. Nah, itu kan karena nek kon iso mengetahui datku, sifatku, maka kon nurut gak sih karo perintahku ngono. Jadi waktu itu hanya simbolis untuk suatu perintah bahwa kamu mau berkorban hanya karena Allah, bukan karena waktu itu tadi. Hanya karena Allah. Jadi engko nek ndur sithik ngono tuh, dia wis calon-calon menjadi datuk, calon-calon menjadi ratu, calon-calon menjadi pinutuhu, pinatuhu. Artinya apa iku nek carane iku kan Sansekerta ya. Carane kaki danyang, nyai danyang, padha penguasa setempat. Penguasa lembah segoro Ratu Kidul. Oh no, orang-orang sing suka nanguni Ratu Kidul itu kita nggak nyalakan. Oh boleh sing salah nggak nyalakan. Oh no, wong sing seneng gaman arca kita nggak nyalakan. Tetapi kalau kita mau jujur, kenapa kamu menyembah patung itu? Aku nggak menyembah, Mas. Karena ini ono tuai lho, balik meneh. Sing nggak boleh itu sifatnya majas, Pak. Berandai-andai memunafikan diri. Sok levelmu nang kono kowe koyo-koyoke hadir Allah di dalam dirimu itu sifatnya majas. Manik moyo. Suatu mutiara ning sik nangune majas bayangan. Nah, kowe sedang menyembah hantu, orang no. Semuanya ada perantara. Kita bisa tahu Allah aja ada perantara. Siapa? Rasul. Akan kuturunkan suatu perantara, utusanku. Oh, bose masalah antena karo TV ini. Tapi cara nganggo antena iku ora jernih. Gak nyambung. Pasti ana antena. Di logika no piye nyambungi? Loh, mau ngatasi mesin lujur? Ya padha wae kuwi. Batu iki lah antena untuk perantara. Makanya nak wong wis tutup, dia sudah apa namanya wusul dia. Sing keramat iku wis atine, wis ora goleki watu meneh. Maka Rasulullah mengatakan ada dua Ka'bah. Yang pertama di Mekah Al-Mukarramah, yang kedua di hati manusia. Fil alamina inna kami itu masjid, bahkan seluruh alam ini ada di kiblatmu masjid. Itulah. Pengetahuan ini kita harus dapatkan, konsep ibadah dan akidah. Ini kan belajar ilmu akidah, bukan ibadah. Nah ibadah nang masjid, ayo wudu, sholat itu ibadah. Nah akidah itu pengetahuan ibadah yang di dalam batin. Ini akidah. Ini keterangannya ongkos itu gak ngongkon nyembah watu ki ora zaman jahiliyah ki. Nah, zaman jahiliyah mbiyen anjene goblok temenan ya. Watu iku dadekno tuan temenan tanpa pengetahuan, tanpa rasa kuwi. Jadi nyembahe hantu karena apa? Kenapa kok aku nyebut hantu? Latta Huda itu suatu pahlawan di Mekah dulu. Pahlawan itu saking disanjung itu dipatungno, disembah-sembah, itu maksudnya dipuji ora apa-apa nek nak disembah keliru. Lah iku jenenge nyembah brahala. Nek dipuji monggo. Rasulullah itu dipuji dengan sholawat sallallahu ala Muhammad. Itu pujian kodim ala kodim. Nek dipuja itu gak oleh. Nah, itu harus dengan pengertian kok sirik atau tidak itu. Tuh. Bertuhan atau berhantu. Kalau kamu masih hakikatmu bertuhan, si selamat bukan sirik. Tapi kalau berhantu, seandainya tanpa ilmu, nah itulah sirik. Maka jangan menjadikan hawa nafsumu sebagai Tuhan. Itu Al-Quran itu. Jadi itu harus kejawab. Kenapa kita mencium hajar aswad? Karena simbolis ketaatan sebelum menginjak mengenal Allah, simbolis ketaatan. Karena Allah memerintahkan itu kita taat di situ. Siaplah orang yang berhaji itu bisa mengenal Allah. Karena Allah yang memerintahkan. Dengan perintah itulah kita disuruh hakul yakin. Yakinlah tanpa pertanyaan
bahwasanya ini dari Allah perintah ini. Nah, ya kita setelah itu baru kita belajar tentang sifat-sifat. Ini afalnya dulu, baru kita belajar sifatullah. Wujud kita bako mukolatul lilawatin cikiamu binazir. Baru merasuk ke dalam itu disebut tutup. Setelah tutup, dirimu bertuah, dirimu bertulah. Maka saat Anda dimakamkan, kijinge awakmu bertuah, bertulah. Awakmu digoleki wong sing teko makom. Tugul karo makom tuhu. Goleki. Lah saiki awakmu nang ziarah iku goleki wali to. Ah, iku kan hakikate sing tak omongno. Ning syariate goleki batu ni sancen jenenge Syekh Sunan Giri. Iki syariate, aku wujude piye terus kita apa nih? Kita watune to. Nek hakikate makame wali, sing ra ketok mesti sing disebut iku. Duduk nyembah watune bener. Begitu kon ngerti ku watu, terus kowe berhakikat inilah agama yang benar. Tetenger, iku tetenger to. Makanya nek wong lha apa kon ziarah nang ngene kuburan iku nggone watu. Oh, enggak iku makame Jeng Sunan kok. Oh, jawabannya mesti hakikat. Sing ra ketok. Sing ketok gak gelem deh. Tapi sing digoleki sing ketok watuan. Tapi hakikat toh, berarti syariat nyekel hakikat toh. Bener. Kenapa kau nggak ngajak? Kau nyembah watu? Enggak, ajaran seperti itu simbolis. Tetap Allah. Ah bener. Syariatnya goleki ajar aswat. Hakikatnya jawabannya bener. Iku sing tak maksud. Tuhu kowe. Asesuk nak matimu dah ditutup. Balik nang watu kowe ya. Kok sakit Gus? Dah mati terus dipatoki paesan apa? Nah wis, karepmu wis. Engko dijiarahi wong sing nggone makam Tugul, Tunggo, Tuhu. Karena kowe tutup, sing tutup iki digoleki. Ilah hadati waluyo al-Fatihah ngono goleki kowe. Waluyo wis dadi watu kok Gus. Ngono kuwi ae goleki kowe. Ora ngono nek wis pandur. Nah, asyhadu an la ilaha illallah sing digoleki mesti wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sing ketok. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kuwi mesane asyhadu an la ilaha illallah jerone me. Oke, ngono tak pancing awakmu. Dadi makna persaksian. Urip iku mung makna persaksian. Kowe nak kawin kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku nikahi kamu si agine dengan mas kawin sekian. Wis sah ngono. Karena persaksiannya iso diucapno. Nek wong bisu nek sae kudu menurut kuwi cilaka sampai dina kiamat rabi-rabi kuwi. Ati wakilke anggere sapa sing nyekseni jenenge. Iki nyekseni nak iki putu, aku nyekseni nak iki. Iku makna syahadat asyhadu an la ilaha illallah wong tuwane wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anake asyhadu an la ilaha illallah gurune wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah iku masih ora omongane iku wis ngerti kowe nyekseni alastu birobikum wal. Iku ora usah dijebet kowe piye. Asyhadu an la ilaha illallah badan aluse wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah badan kasare kabeh kita kok syahadat. Mau nyekseni, kowe nyekseni Gus Santen sebagai apa? Mursyid. Gus Santen nyekseni awakmu sebagai apa? Jamaah menyekseni wae. Hingga dalam persaksian iki ana unggah-ungguh. Kowe nyekseni bojomu iku sebagai apa? Bojo to. Wong wedok sing bojoku Gus, sing iso dikeloni, sing iso gula wentah, sing iso apa diatur. Ah kuwi. Anakku yang nyekseni wong wedok lain sebagai apa? Kanca, sahabat sing ora iso koyokno bojo, beda, persaksiannya beda kan. Wong kanca. Jadi semua orang itu cuma persaksian ndak? Asyhadu an la ilaha illallah. Kok nyekseni sapa? Uripe iki mau nyekseni. Begitu awakmu iku wis konteke nang Allah. Wis nang Allah to. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nang ndi? Pesareane Kanjeng Nabi to. Karena kuwi pujian kodim malah kodim.
Ki bagian ngaji sastra jendera Yuningrat lho. Tuh. Maka nak kowe iku berangan-angane keliru, menyembah jangan menjadikan hawa nafsumu sebagai Tuhan. Moko angan-anganmu keliru antarane ngaji tu iku mau dadine hantu. Ikulah sing sirik. Jadi manusia tu iku sing digoleki waktu pertama candi, karena apa bangunane kuwi, karena bertahun-tahun ribuan tahun hingga menimbulkan tuah. Ada batu nisan sing menimbulkan tuah karena sebab orang sing lakoni kuwi mau dimakamkan di situ seperti para wali lan para nabi. Maka ada tuah yang memang budi pekertinya batu bagus, itu ya dijujuk. Itu pinituhu, pinatuhu, wong sepuh, pini sepuh, sesepuh. Ono sing derajate pinunggul wong datu karo ratu, makane do digoleki nang gunung karo kaki danyang-danyang goleki karo nang segara. Karena kuwi juga khalifah. Pemimpin. Maka orang sing duweni tuah ngono kuwi wis siap jadi pemimpin. Memimpin di antara beberapa manusia. Nah, iki kadung kulino ngaji Arapan kon tak gawe ngaji Jawaan, tuwa iki karomah ngono lho. Ngono ae lho. Gampang ngono kuwi. Kadung Arapan kon kena tua-tua bingung ngono kuwi. Nek wong duwe karomah muncule karomah, barang ditandur iku mesti tukul. Tandur jagung, tandur pari, tukul pari, tandur wong soleh ya tukul sawab soleh ngono kuwi. Moko digoleki wong iku. Nah, wong Yahudi pinter dhewe mendirikan aliran apa sing Wahabi mbok saiki Salafi iku sing kuburan-kuburan dincel-cel kabeh diratakan dengan tanah. Sebabnya apa? Orang mereka yang Yahudi itu mengerti kalau Islam itu bersatu antara badan halus karo badan kasare, kuat bisa. Moko diarani sirik. Nah, ziarah kubur. Fitnah ini sedang melanda. Sopo wong sing gak nganggo perantara. Nabi Musa yang belalau dikongkon ketokno watune teng watu iku. Tongkate tuk. Ngono ditutukno ya munine tuk. Ya padha iku mewakili itu. Karena perintah dari Allah tuh. Pukullah tongkatmu itu ke laut. Artinya menungso apa gak iso nganggo tangan iso. Cuman Allah sedang mengajari kita umat ini untuk cerdas sedikit. Nabi Sulaiman itu punya karomah nundukan jin, bisa berbicara dengan bahasa binatang karena tuh apa? Cincin toat Sulaiman, batu Sulaiman. Sampai hilang stres Nabi Sulaiman. Cincin toat Sulaiman itu. Tahu semua. Ana ngira ono sirik iku Nabi Musa yo sirik. Apa kok kudu nganggo teken iku? Nek ngira ono sirik Nabi Sulaiman yo sirik, Nabi Ibrahim sirik. Lapo dadak kon nyusun Hajar Aswad iku? Kita butuh pengetahuan ini, ilmu. Supaya kita tidak terjebak sirik. Akhirnya sempit. Gak luas pemahaman ini. Kacamata kuda, dunya luase kaya ngene roe dalane lurus tok iki. Basan dibuka kacamatane jingklak-jingklak jaran iku. Nah, inilah. Ini konsep pemahaman la ilaha illallah tan kena kinaya ngopo wong Jawa mbiyen niku. Kemudian tauhid itu la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Saya tidak sedang mencampur adukan yang hak dengan yang batil. Nah, katanya, kenapa kamu mencampur adukan Jawa karo hak yang batil? Apa wong Jawa iku batil? Iki padha hake, Cak. Bakul ja'al haqqa wa jaqul batil minal batil kana jauka banuna jilu minal Qur'an. Gus iki mencampur adukan yang hak dengan yang batil. Loh, kon pikir ilmune wong Jawa iki batil, Pak? Saya ini sedang menyatukan iki lho mau balung sing bercerai-berai kuwi mau lho. Tauhid wong Jawa karo tauhid wong Arab iku lho. La ilaha illallah tan kena kinaya ngopo ki padha. Sifat manunggaling kawula Gusti karo sifat ulul ittihad karo wahdatul wujud ki padha fana bila. Orang harus fana kekal kosong. Cuma berbeda bahasa, Gus. Bahasane Arab karo Jawa kok. Jelas beda. Lah ya beda to. Jawa iku kaya bahasa. Wong ceblok ae macem-macem kok.
Sebelum kita juga Bapak Ibu, sebelum Bapak Ibu Mbah, sebelum Mbah buyut, sebelum buyut cangga, sebelum cangga opo kuwi sampai 18 kuwi. Coba bahasa Inggris, Mary father, grandfather, grandfather, meneh gak ono wis iku tok. Kita kayak bahasa Arab malah binti, bin. Karena kita yang lebih tua. Karena kita wong Jawa digawa, Arab digarap, berarti kurung gawa lho wong Jawa iki. Ya, gue nak kepengen ngerti, gue sering krungu kan apa Islam Nusantara ono sing ra setuju to. Islam ya bener. Islam Nusantara ya inilah satu. Pengetahuannya iso komplit, Cak. Bukan kotok. Kenapa pula rakyat bener iku Arab kok kita protes karo Gusti Allah yuk. Kok kita gak diuripno nang Arab ae? Karena justru Allah iku percaya dengan kita, leluhur kita. Makanya nabi-nabi tidak diturunkan di Jawa karena apa itu? Percaya. Pemahamannya orang Jawa itu wis cerdas. Sing dicokno aturan iku kanggone wong sing bodoh-bodoh kuwi lho. Nek gak pengen dilono bodoh iku jahilian apa niku? Kebodohan. Inilah. Maka iki seluruh Indonesia ya krungu iki wis bocor. Nah iya. Makanya apa kesimpulannya Gus ini? Jangan banyak menyesatkan orang, sementara diri kita kadang sesat karena belum mengetahui. Gue ngelok-ngelok wong sesepuh bini sepuh, leluhurmu malah kowe itu kalah bijak kadang-kadang dengan leluhur kita. Gue sisok ngaji mangasu mingising budi, ngangsu budi dhisik dengan hukum-hukum manusia yang ada. Mangasu malaning bumi kausalitas, ngangsu tandur, wong tandur iku mesti tukul. Ngunduh wong pakarti mangasum yuk mamayu hayuning wono wis ngerti sifat-sifat ilahi Robbi ilmiah alamiah ilahiyah. Nah itu baru kita komplit. Hasil ilmiah wae teori arep dadi ilahiyah lho piye. Pertama manunggaling dohir karo batin dhisik. Lah wong batine wae sik nyesat-nyesatke wong sik bid'ah-bid'ah. Tahali manunggaling dohir karo batin. Engko nek wis manunggal dadi konsep alam sogir. Engko konsep tagoli manunggaling alam sogir kalau alam kibir. Manunggaling jagat alit karo jagat ageng. Ya iki mau ngaji mamayu ayu ning bumi. Singkat kata akhlakul karimah. Nah iya. Nanti kalau sudah manunggal ini antara alam diri kita dengan jagat ageng, baru konsep tajali manunggaling sifat kamanungsan dengan sifatnya Gusti Allah. Maka tidak ada bedanya ombak dengan samudra, bersatunya antara madu dan manis, lemak dan susu, sinar dan matahari, kawulolan Gusti. Konsep sempurna itu. Konsep tutup. Wasuma ilaihi turja'un. Wah, ini kitab tak ngono kuwi nek ra dijini Allah iki ra buka kitab iki ono kitabe opo Gus iku ngomong kok ora ono dasarane iku lho. Apa saking ngapale ora paham wae. Nek ngomongi karo sesuk ya beda meneh bahasane kuwi. Bahasanya berbeda lagi lah kita ini. Karena kita paham. Kalau kita sudah memahami kita berada di level mana? Level pengetahuan, level berilmu. Aliman itu orang yang mengetahui, ilmu itu maha mengetahui Allah. Berarti kalau kita level aliman, level mengetahui. Setelah kita mengetahui, memaklumilah lah ono ngono kuwi. Mesake yo nek ana ngono kuwi ora ngerti ilmu. Alhamdulillah aku bersyukur ngerti pengetahuan iki lak ngoten. Cara bertuhan ngerti nek bayang-bayang itu cara berhantu aku mau. Maka di Al-Quran juga diceritakan yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Aku mau tengah orang nganggo ilmu pengetahuan ya tadi ini gue bertuhankan hantu gitu. Bayangan sing sifatnya manik moyo ora bodronoyo. Nah,
itu konsep sederhana ya, nanti disambung lagi. Iku sih kulit ya, kulit menginjak nang daging, wingi kulit ari, saiki kulit menginjak daging. Enak tadi, engko bahas meneh apa tadah prada lan pola itu bersinanggungan terus ini. Enak iki kulinane karep-karepan sih dirodokno Jawa sithik. Engko nang karepe ono iki mode-mode kok ngene iki ngono. Apa tada, apa prada, apa pola, ono unen-unen ngomong anak pola bobo ke prada, iku nak kok ngiso nak kok ada nadai dhisik yo prada iku piye nyetak kaya opone kuwi, arung kok polahe kaya apa iku afaalullah. Mlayune iku kudu duweni sifat-sifat kuwi mau maka dadi menungso dewan lambange Kresna karo Badranaya padha dewane kuwi nek Kresna manungsan sing kedewan nak Badranaya iku dewa sing kamanungsan. Ngono kuwi dadi sifate tegar kae ngono penak iku. Kita leluhur kita iki kaya kaweruh. Kaya kaweruh. Sampai Rasulullah dawuh ulubul ilma walau bisin sampai ke jala ilmu ke negeri seberang jare mau dari Cina ngarani ke negeri Cina awake dhewe ngarani Jawa wis ora masalah padha ngeklaim dhewe kok. Iya toh. Yang penting mbundi iku. Sing penting padha sempurnane sing ndi. Umpama nek saya dinali nang ngene Cina ngono ya iso belajar kungfu, tai chi. Ngono. Apa belajar penyembuhan, sinse ya mungkin. Mungkin nang Jawa ya iso belajar apa kaweruh, mungkin. Setidaknya kan dikumpliti itu. Makanya itu kaya-kaya ngaji ngene iki terkomplit. Ini kurang komplit iki. Ini kurang komplit. Akhirnya nuntun oh imane iku nang ndi, kaweruhe nang ndi, engko letake kaweruh dilebokke nang iman ndi. Enggak kita gak mau pola sik batin ya. Karena batin kita pola terus loh. Makanya disebut tada prada pola iki pola terus batin. Kadang iso saiki iman, sesuk kafir iki pola iki. Maka nang gone Quran wis jelas ke, maka Allah itu sang pembolak-balik sang maha pembolak-balik batin. Nah iki kudu ngerteni tada prada lan ben ora gampang kowe ngene hati-hati lho karo tukang sihir ku ngene-ngene. Yo to wae pola atimu pisan. Gurung dikonsumsi prada kuwi mau wae. Supaya gak pola iki ono keseimbang. Ono bobote, Pak. Anak enteng yo kan disebul wae kelentir, Pak. Nadai iki. Nadai ya. Ben polahe enak, antep. Imane gak gampang goyang. Disebul kuping, wah, ketut. Iya. Wah, itu parah itu. Gue udah kakek, aku udah ngomong tada pola ini sok sewengi iki. Ya, karena ini disaksikan wong seluruh Indonesia. Tadi sidik-sidik, sarasehan, inti-inti sarine, bagaimana hingga iman ini benar-benar punya iman yang kuat, Pak. Yang gini ya. Makanya tak wajib Rabidatul Kubur ziarah. Karena mau konsep tada. Wis madai gue. Paham ya? Wis arepe nadai teko tuah iku mau. Waalaikumsalam. Wis nadai teko tuah ini mau. Insya Allah luhur nanti. Makanya iku ilmu luhur, jadilah leluhur sesuk budu-budumu iku sing apik. Insya Allah luhur. Nah, di antara ya siapa yang paling luhur, siapa yang termulia besok sama Allah, didelok kaweruhe karo sampai akan balik nang Surabaya, sampai akan balik nang Gresik, balik nang ngene Lampung, balik nang ngene Solo, balik nang ngene Madura wis kabeh. Di antara 100.000 orang itu, mana kaweruhmu yang mendekati Allah? Disitulah ranking. Nah, iki sapa iki? Iya. Masih wong 30, wong 100 sing ranking siji tetep siji. Iki sapa iki dalam hidup iki?
ajarannya Allah. Kenapa ini butuhkan kawruh? Karena kowe harus tampil beda. Harus meru. Harus meru. Harus tahu. Harus pas kowe kuwi. Wah, engko akeh sing lali. Bejo-bejone wong kang eling, cilakane wong kang lali. Lah kowe wis eling. Engko sapa sing dijukuk karo alam karo Allah iki? Jelas wong sing ranking siji. Wong sing diutamakno nang sekolahan iku jelas sing ranking siji sak sekolahan. Pertama disaring teko kelas, ranking siji sapa? Di antara 15 kelas itu dijukuk sak sekolahan. Dijukuk sak kabupaten ranking siji sapa di antara ratusan sekolah iki mau. Dijukuk meneh sak provinsi. Nah, itulah waliullah. Maka umpama di antara kampungmu ini ada 1000 orang, kowe duweni banding 1000 orang padha bodoh ya awakmu duwe kawruh. Bayangkan dirimu nak nyolati orang yang mati. Sama dengan 1 orang dirimu disolati 1000 orang. Subhanallah, itu loh maksudnya itu ketahuan. Bayangno kualitasnya. Nek timbangannya ditimbang di antara wong 1000 iki sing nomor 1, 1 orang sudah mewakili 1000. Bambang sakulat mawajinu boleh. Wahai bayangkan. Inilah sing dimaksud ngaji kawruh supaya awakmu bisa menjadi wakil daripada ribuan orang. Bayangno nek sak kota hanya kawruhmu sing tahu dan kamu bijak, cirinya orangnya bijak. Subhanallah, sing dijukuk wong bijak. Al-Hakim, Maha bijaksana. Makanya Allah menyukai orang yang bijaksana. Hingga kamu tidak mengkafir-kafirkan orang dan bisa menjawab. Quran ngomong kafir itu kan dawuhe Gusti Allah. Kowe aja nyacak dadi Gusti Allah. Ngomong ae wong sing durung entuk pituduh satu. Bijak. Nek Allah sakarepe, yo kowe nyacak-nyacak dadi Gusti Allah. Wong awake dhewe durung bener. Kejeron dadi Gusti Allah. Memang nang Al-Qur'an ono kan dawuhe Allah. Sakarepe nang Allah. Mocone aku ya tetep kafir. Ning aku selaku menungsane duweni landasan bijaksana, moko aku nyebut wong-wong sing durung entuk pituduh. Mugi-mugi angsal pituduh. Aku ora nyacak dadi Gusti Allah, tetep makhluk. Satu ndak bahasa seperti ini. Satu. Maka doakan yang baik-baik. Kita diberkahi dengan doa untuk bisa menyentuh Allah. Nah, itu enak, no? Jadi orangnya kita santai tadi. Inilah miftahul nikmat kalimatan Bismillahirrahmanirrahim. Kunci segala nikmat letaknya di Rahmanirrahim. Maka seseorang-orang yang di surga itu sudah tidak punya keinginan sing macam-macam, iri dengki sudah tidak pernah ada. Karena sudah disaring sama Allah betul-betul ini. Pengetahuan ini gak tutup nang kene ditutup nang hari akhir sih. Ditutup maka wong sing hari akhir dibangkitno itu maka ditajamkan segala penglihatan. Dadi wali kabeh. Moko ditutup sesuk nang hari akhir. Kudu mlebu swarga padha kabeh sing iso suwung. Sing ora gondeli dosa lan ora gondeli pahala. Wis diculke kabeh saat nang Siratal Mustaqim. Arepe mbleyor nang kiwa pahalane culke ben iso ngimbangi rene. Arepe mbleyor nang tengen kecemplung culke kabeh pahalane ngene sampai nol tutup gak nang ngene swarga Naim, tutup gak nang swarga Adenan, tutup gak nang swarga Firdaus. Dadi bekal iki mung gawe diculke saat kena gelombange Siratal Mustaqim. Dadi arepe mlebu swarga iki bondone ibadah karo akidah iki. Culke mlebu swarga ndul. Wis ora ana ini, ora ana teki, ora ana sing sugih ganjaran, ora ana sing kebak dosa, wis ucul kabeh. Dipertaruhno kaya nang kapale Yunus iku mau. Wah, timbangane kabotan tenggelam culke sampai titike Nabi Yunus. Iki ana sing beban nggawa dosa akeh. Dietek-etek Yunus metu, ojo guruku. Metu meneh Yunus, ojo guruku. Metu meneh Yunus, wis aku ae. Ben kowe selamat, bleng selamat. Wis nol kabeh. Nol. Jadi bekal ibadah itu hanya untuk nyelametkan kita di Siratal Mustaqim untuk melepas duwe pahala.
Tapi akidah dengan ilmu ini kita bisa bablas langsung nangune kenikmatan sing sejati aku dengan akidah ora iso. Iku tak diganjar ilmune iku kabotan kok ora nutut. Makanya sampai tafakur sejenak sama dengan ibadah sholat 70 tahun. Karena nutut tak. Wong tolabul ilmu ngene padha karo timbangane sak gunung ukur. Timbangan emas sak gunung ukur. Gak nutut, Pak. Nek dibandingno akidah dengan ibadah. Rasulullah wis dawuh bahkan tafakur sejenak sama dengan ibadah sholat 70 tahun. Gak nutut tolabul ilmi ini padha karo timbangane sak gunung emas ukur. Gak nutut, Cak. Banding karo kowe ngomong ngene karo aku ngene wingi. Wis ora petung, bahkan kita ngomong ora petung ganjaran pahala mbo saking gak ro hitungane ya dhewe. Saking gak ro hitungane. Soalnya gak pernah biji. Gak pernah biji. Bener iku kalau. Sing berak biji kan Gurune. Nek murid kan mana ujian terus. iya. Nah itu. Jadi begitu, kalau kita mau menyadari secara ilmiah, alamiah, dan ilahiyah. Jadi kita untuk mendekati kepada Allah, ya harus mengetahui semua ilmu. Apa yang pernah diamparkan sebagai rahasianya ilmu, kita harus berusaha untuk ngerti ilmu, hayat, sama, basor, aliman. Bahkan qadiron muridin sampai mutaka, kita harus mengerti itu. Kalau kita mencintai sesuatu, ya cintailah kesukaannya. Karena Allah itu berilmu, mengetahui, ya kita harus tahu. Semakin kita berilmu, itu cirinya orang bertakwa semakin dekat dengan Allah. Artinya mendekat dengan Allah, ya harus kita mengetahui berilmu. Dengan ilmu itu kata Rasul apa? Takluk hukum syara. Kata Rasul terlepas dari belenggu. Kata Allah, nah, dinaikkan beberapa derajat. Nah, hingga apa? Hingga yang tadinya kita mensirik-sirikan memaklumi. Oh maklum makome sik tukul. Oh maklum makome sik tunggo. Oh maklum makome tuhu. Dan ikulah makome sing tutuk. Oh maklum kuwi sik syariatan, oh maklum awakmu torekatan. Kuwi makom hakikat lan marifat ngono. Dengan ilmu itulah kita terlepas dari belenggu. Akhirnya sing wingi wong sing fanatik nyirik-nyirikno, ngapit-ngapitno, ambit-ano sadar sekarang. Ya Allah. Hanya diteteси ilmu makom ini kita tidak menyalahnya lakan. Salahkan diri kita. Kenapa lah kayak saiki alhamdulillah masih telat-telat ngerti saiki. Alhamdulillah. Maka dirimu kalau lepas dari sini berani tampil beda. Kaya yel-yelan karo ustad yo ora menganggap yel-yelan umpama dijaluki pendapat karo ustad sik sak ndure. Ngene lho. Tampil beda kowe. Itulah orang-orang yang membawa ilmu. Dan ini referensinya juga pada leluhur-leluhur seorang waliullah dan seorang rasul. Nah ayo, kalau isinya kita berbobot, alatnya kita dipakai, tanapas anpas nupus, karo nyuwungno diri. Itulah fana bila menuju bako. Ilmu tahu kita ngono, kalau ilmu Jawane menuju ning lan kesuwungan. Nah itu kalau Jawane ya dijawab padha karo Arabe. Maka sesungguhnya kusiki tidak sedang mencampur adukan yang hak dengan yang batil. Wa qul ja'al haqqa wa jaqal batilu inal batil. Karena jawaban nazil minal Quran. Loh, apakah orang Jawa itu batil itu ilmunya? Enggak. Sedang mempersatukan yang hak. Nah, gitu. Bukan terus menyatukan. Hanya beda bahasa terus aku beda no iki batil iki hak.
ngawur iki beda bahasa ning padha. Tadi aja ono sing komen nek bahwasanya aku iki menyatukan antara yang hak dengan yang batil, tidak. Mencampur adukan, enggak, bukan, ini hak semua, sama, hanya beda, Pak. Garam di Indonesia, Nah, garam di Arab. podo, Sop pada sama-sama podo asine. Anan bedane panggonan. Karena saya sempat ditanya orang kalau ngatur bahwasanya kon suka teman saya itu kata itu namanya mencampur adukan yang hak yang batil. Lu sing batil di sing aku ngomong no iki. Nah, ya toh. Tan kena kinaya ngopo dengan la ilaha illallah. Allah dengan ingsun iku sing padha ndi? Wong ingsun ki ya Allah. Ah, kowe kan ngomongane aku ingsun nganggep Allah ora. Allah ki artine maknane nek di Indonesia no aku. Lah nek Jawane ingsun. Apa bedane? Ini karena sudah suatu unsur bahasa kebiasaan hingga pantaslah disebut ngomong Allah. Kalau umpama digawe saya, yo ora penak, yo aku, yo ora penak. Sing penak iku ya Allah. Masuk kadang kurang sopan lho iki. Wong Jawa luwih sopan. Gusti Allah. Ditambahi Gusti. Wong Jawa luwih sopan. Duh Gusti Pangeran Allah Tuhan kaula. Komplit tambahan wong Jawa di Jawa ke penak. Maka kita kalau mengungkap begini sebetulnya kita juga bangga kepada leluhur kita yang dari dulu di surat Al-78 itu sudah muslim. Cuman bahasane Sanskerta apa Jawa ora basa Arab. Sudah muslim memang dari dulu. Kita disuruh sadar dan menyadari. Sadar atas diri kita, menyadari memang bentukannya seperti itu. Ada alam yang tidak sadar, alame waluyot, alame sopo. Ono alam sing sadar kaya alame Gus Anton, pokoke tak apino dhewe awak. Sing elek tak kena kon. Semua itu landasannya harus bersatu. Oke, biar kita pulangnya itu enak. Kita juga tidak meninggalkan kawitannya kita sebagai manusia yang pernah hidup di tanah Jawa. Kita jangan munafik, gak boleh. Kita makan dari padine tanah Jawa, minum dari sumbernya tanah Jawa, tok kencingi, tok buang hajati, tidur di sini, mati njaluk dikubur nang kene, tapi aturannya njaluk tanggamu, karepmu dhewe kowe. Paling tidak Islamkan. Dadi wong Jawa sing Islami. Jangan dadi orang Islam yang ngono sing tanah Jawa iku ngrusak tatanan iku. Paling tidak wong Jawa sing Islami apik. Ora ninggalke Jawane. Tapi nek wong Jawa sing ngono, wong Islam sing ngono nang Jawa iku kayoke arepe di Arabno kabeh iki. Angel iki. Bung Karno tahu dawuh lho, kalau kamu mau jadi Hindu jangan jadi orang India. Kalau kamu jadi orang Buddha, jangan jadi orang Tiongkok, Tibet. Kalau kamu ingin jadi orang Nasrani, jangan jadi orang Yahudi. Kalau kamu ingin jadi Muslim, jangan jadi orang Arab. Jadilah kamu orang Nusantara yang Islami. Dadi orang nigalno, cikal bakale, kita pernah hidup sangkan paraning dulu. Dan suruh jujur. Kamu ini orang Jawa atau orang apa? Jujur. Wis sapi. Aja ninggalno kuwi iku jenenge apa kacang ninggalno lanjaran lho. Mentang-mentang kon iku di mereka sudah bosan disebut orang Jawa. Ah iya. Bosan ngomong bosan. Nah, mentang-mentang kon diudengi foto-foto ngono golane. Apa bedane kon karo pocong? Ayo, nek kon udengan foto-foto terus buanggang ngono kuwi kan bedane kon karo pocong. Terpaku mencolok. Wah, bedane kuwi ya. Makane niku. Jadi
Jadi seperti itulah. Makanya apa yang kita ulas tadi itu ngaji daging yo. Jadi ngasah jiwa temenan itu ngaji. Nah ini supaya kita itu lebih sempurna untuk menilai juga orang, tidak gampang memfinisi orang. Nah akhirnya ucapan kita kalau kita masuk ini selalu satu didengar orang. Yo enak yo aku lagi krungu iki ngono. Aku tak belajar nang awakmu bekal. Moko dididik lah kowe duwe jamaah iku ngene lho. Kenapa wong-wong ujunge yo goleki watu. Aja didelok watune syariat to, delok maknane sing hakikat iku mau lho. Nah, moko hakikate nek goleki candi ngono karena watune iku tua digerus karo waktu iku mau. Karena dengan lamanya waktu hingga namanya tua. Wakil sing nempleki roh-ruhe, yo jin, yo priprayangan wis sembuh. Hingga dia kagum dengan suatu energi yang tak tampak, yang itu sumbernya dari Gusti Allah. Karena orang yang makomnya terendah, biasanya itu merasa minder dia. Koyo-koyoke langsung nang Allah angel deh, ngono. Masih dikandani koyo apa, koyo-koyoke ngono. Nah, bagi orang yang punya pengetahuan di situ, enak aja, ya. Sembahlah Allah ngono, tetap diajari. Makanya Islam itu disuruh syahadat, persaksian, sholat, zakat, haji, puasa, kemudian terakhir haji. Siap-siap kamu berpengetahuan akidah haji. Siap-siap. Apa sing tok delok, apa maknai. Nah, apa yang kamu lihat dan kamu lakukan, maka Allah akan bertanya, apa maknanya? Syariatnya seperti itu, maka apa makna hakikatnya? Dan Allah mampu dikenal dengan cara hakikat, bukan syariat. Syariat adalah konteks ibadah, hakikat adalah konteks akidah. Jadi kedua-duanya harus ada di dalam diri kita. Maka gak pincang ritual dan spiritual. Nek ngono itu baru kita komplit sebagai insanun kamil. Maka ya inilah wajib untuk disebarkan kepada orang-orang yang belum mengerti. Yaitu gak oleh ngomong bodoh ya Bu, gak oleh. Orang-orang yang belum mengerti. Belum mengerti kadang-kadang dia ngelakoni menilai segala sesuatu, tapi tanpa dasaran ilmu itu justru malah nggak boleh. Makanya kalau gak ngerti ilmu nih, menengah kok isok ngene ya. Babi ku lho diharamkan karo Allah, tapi kok babi ku dicipta terus ini. Nah, kalau gak ngerti ya menengah wis iku landasan ujian wis balekno sentrali bae. Nek ngerti ngono oleh kok jawab mendetail kaya aku ora masalah. Nah, ngono. Nek ora ngerti ya meneng bae. Umpama ajar apa pasti orang itu kalau dituduhkan ke dalam syariat apa Allah batu itu orang Islam mesti jawab hakikat, bodoh apa pinter mesti jawab ngono mboten Allah itu nyiptakno gitu. Lah napa kok jujuk niku nggih ngoten niku ngono karena pokoknya ngoten kurang konsumsinya itu. Makanya kita sendiri yang umat muslim cinta kepada Rasulullah jangan banyak mengkafir-kafirkan. Kalau Allah memang haknya di Al-Quran itu bahasanya Allah itu tidak masalah nah Allah. Kalau kita sebagai manusia yang belum ada sifat ketuhanan komplit itu jangan banyak mengkafir-kafirkan. Nah, gitu loh. Paling enggak carilah bahasa yang sadu yang menunjuk orang kafir itu supaya tidak tersinggung. Wong durung ngerupi duduk. Boleh juga wong sing durung ngerti kuwi. Boleh juga. Ojo sampai menyinggung. Anak kafir kadang nggak ngerti artinya wae tersinggung. Oh kafir ngono wae, guru artinya tersinggung. Nah, iya, karena memang bukan bahasa yang ditempatkan kepada manusia sebetulnya. Nah, mungkin kafir kalau ditempatkan kepada kita-kita ini untuk menuju kepada sesuatu orang yang bukan muslim, mungkin bisa juga sih. Kan nggak ada yang tersinggung wong kita ini. Kalau ada dua sisi orang yang berkeyakinan berbeda nggak boleh. Karena itulah yang disebut ukhuwah ihsaniyah. Kalau sesama ukhuwah Islamiyah enggak apa-apa. Ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, sesama beda suku, adat, agama, negara itu adalah saudara. Ukhuwah ihsaniyah
sesama anak cucu Adam saudara. Makanya nang Arab itu Syria itu wis gelut terus ora rampung-rampung karena dia mengenal cuma ukhuwah Islamiyah. Podo Islami sedulur, liyane musuh. Karena kita mengenal ukhuwah watoniyah, ukhuwah ihsaniyah. Jadi damai terus. Itu yang perlu dicontoh adalah di negara kita ini makanya Taliban mulai belajar karo wong-wong NU itu ya lah, karena ukhuwah watoniyah dan ukhuwah ihsaniyah. Ya itu satu. Nah ukhuwah ihsaniyah sebetulnya ini sedang membicarakan ukhuwah watoniyah mbek ihsaniyah. Sesama anak cucu Adam, apapun agamane, iku saudara. Kita jujur. Masih Yahudi, Nasrani, Sabiin, juga orang-orang yang anak cucu Adam dengan kita, saudara. Jadi damai terus sejahtera hidup kita. Aman, tentrem. Entek kopi nih. Wah, kopiku samu-samu. Kembang-kembungnya. Nah, itu kesimpulan saya di situ. Mudah-mudahan kita ini jadi orang itu yang komplit lah. Nah, mudah-mudahan diridhoi Allah lan Rasul kita. Sholli ala Muhammad.